Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó añárar Arkanor Rohingya báiyain, bekkún bála asó buli acá gorí. Macállah, tabarakallah. Aijja de asé Romzan 21 mazé Allaye beci kúcir video dahá faiyé. Beci cúkuriya hás gorí añárar Arkan Rohingya Salvation Army. Ar de asé hámica dilottú dua gorí. Hár wokto nomazor mazé de asé, fañs wokto nomazor mazé, hár thaimor mazé dua gorí báiyaindilla. Toi mor báiyain só aijja. Macállah, tabarakallah. Yián de asé aijja 8 tarík, 3 mac, 2026or video uggwá niyalai diyé, ibá cúndor gorí só, 10 bar gorí só, hom se hom. Iran de asé, Israelor mazé Kurram missile fou zibá niki asé, Kurram four missile zibá asé, uggwá missile bútore 80 wá missile. Te endilla missile maijjé fán laiggé bái, Mog bagire. Gari zadde yiánor mazé bom furai diba ariya. Ekkuare Mog bagire asé. Ere houwa to agona siri siri giyé goi. Beci kúci laiggé. Kiyólla hoité gele, zendilla niki añárar maa boinaindore 2024or mazé bordaror hañsar mazé nizor jan basaibólla de asé Bangladec aiyér de endilla maa boinaindore bena husori drone loi loiyóre de asé hámla goijjíl, monot asé né? Kintu de asé bodola kessú aijja úijje fán lager. Añárar ARSAr báiyainde de asé bodola kessú kintu loiyé fán lager. Video yián dekíle dile dile endilla hoó de eriya. Mog bagi híñdi híñdi de asé siri siri giyói de beci kúci laiggé. Añárar maa boinaindore endilla goijjíl de eriya. Te aijja Rohingyattu zodi endilla aró morotfuain táito ARSAr dóilla, aijja añárattu de asé foriyar háñcor mazé zuri zuri óre 10 bosór táa no foitto. Mog bagir fira hái háiyore de asé Bangladec aá no foitto. Honíkkattu hók doroza baijja baijja ére kúñza no foitto, maga no foitto. Zodi ARSAr dóilla zodi morotfuain ar hodún ar hodún óito buli, añára Arkanor zobinot nizor hók nize loiyóre, nizor zobin nize loiyóre de asé, nizor right ore nize de asé, beggín thík gorí nize bade banai, Arkanot zaiyóre cánti gorí zindigi gorí faittam. Ei ARSAr dóilla zodi morotfuain zun baki kemor mazé asé, un zodi óito buli, añárattu ar de asé foriyar háñcot Bangladecor kemot zura no foitto. Beci dua gorí Romzanor mazé, alhamdulillah. Toi endilla hár thaimor mazé dua gorát táki. Toi endilla fottí uggwá Rohingya de asé Lailatul Kodor ahéri 10, ze honó raitor mazé de asé, hon raitor mazé óibo de yián to honó thíkana nai, dóijja nai. Te etolla fottí zon de asé dua goríba, añárar ARSAr báiyaindilla, itarare Allaye hefazot goríbolla de, hár thaimot kamiyabi goríbolla endilla. Assalamu alaikum.